Pemirsa, jajaran fraksi PDI Perjuangan Banjarmasin bersama karyawan PT Lintas Jawa Group menyerahkan bantuan berupa duit kepada korban musibah kebakaran di Jalan Barito Hulu Yapahut Ujung, nomor 44, RT 25, Kelurahan Pelambuan, Banjarmasin Barat. Dalam pemberian bantuan untuk meringankan beban bubuhan korban musibah kebakaran ini, jua sekaligus mendengarkan aspirasi dari warga. Pemirsa, berikut habar lengkapnya. Jajaran fraksi PDI Perjuangan Banjarmasin bersama karyawan PT Lintas Jawa Group menyerahkan bantuan berupa duit kepada korban musibah kebakaran di Jalan Barito Hulu Yapahut Ujung, nomor 44, RT 25, Kelurahan Pelambuan, Banjarmasin Barat, kamarian Jumat 7 Januari 2022. Anggota fraksi PDI Perjuangan Banjarmasin Saud Nathan Samosir wayah ditakuni Prima TV memadahkan, kegiatan sosial dalam membantu warga nang mengalami musibah merupakan kegiatan kemanusiaan yang sering dilakukan fraksi PDIP maupun PT Lintas Jawa Group. Menurut Saud Nathan Samosir, dalam pemberian bantuan untuk meringankan beban bubuhan korban musibah kebakaran ini sekaligus mendengarkan aspirasi dari warga berkaitan dengan kondisi bangunan rumah warga yang terbakar akan dikoordinasikan dengan Dinas Sosial Banjarmasin. Kemarin ada kejadian kebakaran di Barito Hulu, Kelurahan Pelambuan. Informasi kita dapatkan bahwa ada tiga rumah yang terbakar. Hari ini kita dari fraksi PDIP di Provinsi Banjarmasin sekaligus Kornet Lintas Jawa Group berkunjung ke lokasi kebakaran untuk bersilaturahim dengan keluarga korban sekaligus memberikan sedikit bantuan uang tunai, minimal mereka bisa terbantu dari, apa namanya, baik itu beban pikiran dan materi, kira-kira seperti itu. Jadi hanya itu tadi yang kita laksanakan bersama warga yang mengalami musibah dan lurah maupun ketua RT dan ketua RW ada di tempat. Musibah kebakaran yang menimpa warga di Jalan Barito Hulu, Banjarmasin Barat terjadi pada kamarian Rabu 5 Januari 2022. Kebakaran ini telah menghanguskan dua buah bangunan yang terdiri dari sebuah rumah wan sebuah rumah bedakan dua pintu. Ada tiga kepala keluarga yang menjadi korban dalam musibah kebakaran ini, yaitu Hairil, satu kepala keluarga terdiri dari empat jiwa, rumahnya rusak sedang. Mitan Arif Nur, satu kepala keluarga, satu jiwa, wan Humaidi, satu kepala keluarga terdiri dari empat jiwa, rumahnya rusak total. Oh, sekarang ya dulu itu kita sekarang waktu kejadian itu kita tidur. Apinya nggak tahu datang di mana itu, di sebelah rumah kita itu. Jadi kita sudah asapnya timbul dari kita tidur kan, kita terhirup asapnya, lantas kita terbangun. Jadi rumah Bapak terbakar habis 100% ya? Iya, 100% yang di bawah. Kita agak ya meringankan beban kita kan itu. Terima kasih untuk Bapak Sanusi. Terima kasih semuanya yang ada membantu kami kan. Ya, itu aja lah. Kita kalau membalas, bukan yang membalasnya itu, ya kan. Gitu. Iya, lebih kalau ada yang lagi lebih berkenan untuk memberikan ya kami terima gitu. Apa yang dibutuhkan, Pak, saat ini? Ya, apa yang maunya orang memberikan kita langsung aja menerima, kada menolak, Pak. Ya, terserah aja mau memberi apa, mau apa langsung dari apa, atau baju-baju kah atau apa, terserah. Ya kita nggak menolak.